ekki hlusta á þetta bank lengur. Við erum að komast hérna út, skilur þú það ekki? Já, hvað heldur þú komið bara að opna hurðina fyrir þér? Það engin leið hérna út! Sættu við að hætta að vera svo fokkin heimsk. Hefur ekki dansa áður? Nei, ég var aldrei lagt dansa. Var þetta valinn greatest dancer á sýster sleds tónleikum? Nei, þú veist það nú bara betur dansar en ég. Nei, sjálfs. Ég vissi hvað var að gerast en ég gat ekki stoppað að lága hann bara á meðan hann. Ég var bara lamaður líkami. Var eitthvað kjötstykki sem hann eignaði sér. Hægri tveir! Hægri þrír, kreppist, ég sagði hægri þrír. Fokkin sandur, þú sagðir hægri tveir! Við erum að kefa undir sama flaggi, sko. Þannig ef þú vilt, þá geti ég alveg tekið einhverja einkatíma. One on one, tips and tricks. Veistu, ég er bara góð, sko. Bara góð? Þessi hróki er ekki að fara að skila þenni, sko. Þú veist það. Þetta er allt spurning hvort þú viljið vera betri ökumaður eða ekki. Tjörfi minn, ég veit nú ekki betur en ég hafði verið að vinna þetta val. Þannig að bara sama þegið.